Damini debatana sumurung yang saluhut naroha ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras madihita salutna amanginang na hinaholongan di bagasa Tuhata Yesus Kristus. Di ari parningotan hak mamate ni Tuhata Yesus Kristus manang Jumat Agung di bohali hatani di batahita imana nyenet sian Markus itu 15 memuka masian ayat 30 saharo di ayat 40 sada ujahaho matuhita papayutihut ma di bagasan rohata songono ma didok isi alai di hosni ari songgok mana hulum tuliat tanui sahat ro dipukul tolu. Jadi dipukul tolui marsuara nabalgama Yesus majauhon. Ali di bataku buasa tadi konomu au. Eloi Eloi lama sabak tani. Jadi adong madi bana jongjong disi na ubigisa gabi didok ma si Elia do jino nai alai marlujung masahala manornopon limut tu asom dilohoton mai tu tolong laho painum ibana ma didok atong taida ma manang naro si Elia paijurhon ibana dungi marsuara naguguma Yesus laustos ma hosana jadi mariba bula dua mahire-hire na dibagas coroi sian gijang tutoru dungi di idalek nan na mangadopi ibana songoni HP parmatena gabe didok ma tutudo anak ni debata halakom manatap-natap dosian na daw diba inaina songon si Maria Magdalena si Maria ni si Jakobus na uposo akup ni ina ni si Joseph doho si Salome diihuton na sida do ibana laho makobasi uju di Galilea do pe ibana dukon ni lando pe akana asing narap nakok dohot ibana tu Jerusalem ido sahabna huriana hinaholongan amang inang na dipasu-pasu Tuhata Yesus Kristus 30 tahun do tarayahon perningotan di ari hamamate di Tuhata Yesus Kristus. Jala di perningotan nata patupa ganuk taunon tajuk do tasuarahon tabaritahon taringot tu songon dia do paru kilon na dia dopan di Yesus jala macai ngiri situ tudo naniai ni Yesus laho humokop hita alani akadusata alani amang inam dina maningot hita di hari hamamate ni Tuhata Yesus Kristus dang holan laho manaringoti kengerian kematian yang dihadapi oleh Yesus. Tetapi bagaimana kita juga memaknai Yesus itu adalah anugerah terbesar yang diterima oleh setiap orang percaya. Di mana firman Tuhan yang menjadi daging bersama-sama hidup bersama-sama dengan kita yang berdosa. Yang tidak berdosa ada di tengah-tengah yang berdosa. Jala dipakilalaho Yesus do
namasa dingoluni akajolma di Portibio. Haci dangol bernit naniai ni jolma ala di dosa. Dituhu Yesus doi jala di jalo Yesus do namasai. Jala marhite turputa sadarion di pataridaho Yesus ma na parsidoho do ibana makilalahon di ngoluni hajol maun di Portibion. Bagaimana Allah harus merasakan sebagai manusia yang fana, yang terbatas, yang merasakan sakit, yang merasakan sedih, bahkan yang merasakan kesepian. Molo ditiki makubasi ibana, macai torop do nama yutun ibana. Macai gudang do namar suara nagugu mamuji-muji jala pasahaton las nirohanat Yesus. Alai ditiki natartakupi Yesus. Ditiki na ikon sahak ma ibana tutangan ya kapardusa. Akan namar suara nagugu nama dokosana gabi marbalik manuai suang songoni bisa 12 sisian di Tuhan Yesus. Nama nasairat dot ibana di aka perdalanan di aka pakobasio dang adong narap doh Tuhani ditiki mangai haberniteni ditiki mangai naporsuki dinalaho manaon nahaciti alani dosata sahat tuau pinar silangi taida ma amanginang ahado na disuarahon Yesus dihau pinar silangi topet dipukul tolu di hosniari songgok manaholom lau pataridahon di tonga-tonga ni ngolu ni jolma namarnida songo dia do na pinatupan ni demata di aka perdalanan pakobasiona tarpatupa ibana do pamalupon akan namar sahib tarpatupa ibana do pahihion akan namate tarpatupa ibana do pademakon aka galubang nabelgai jala gabe hisak-hisak do na jinalo ni Yesus ditiki di do ibana ai tarpatupa ibana do pajongjok pembagas joro di bagasan toluari jala ido na dipasahat akasi boto surat do si parise mangisahi debata mangisahi Yesus songo dia ibana paluahon gari dirina sadiri dang tarpalua ibana nunggatung ibana di hau pinar silani amanginang nahinahulungan di bagasa tota Yesus Kristus Oma namasa na ikon barita honon ni hata ni debata tuhita sonari ai diai Yesus do HP na ditadikon ibana. Dia akhirnya merasakan bagaimana dia ditinggalkan. Tapi dah makamang do inang molotung pe marsuara nagugu ibana madok ali di bataku buasa tadi konomu seakan-akan dia sedang berbicara kenapa Tuhan meninggalkan dia. Tasitong nadang nalau madok tu debata di tadi ko debata ibana. Alai nadiai ibana do namasa. Dia ka perdalanan ni nadi dalane ibana parnguluon sigano pari dohot di napajupang do takana toropi. Ai ditiki di patuduhon ibana huasona. Torop do halak narotu ibana. Torop do halak nama muji ibana. Suang songoni sisian nana 12 sai jonok bedo nasida
Gariada adong dong namar sigulu di hudulana. Ise mana di kita na sumurung rap doh Yesusi. Alai dung tartakuk Yesus, dung tarsilang ni ibana. Dang adong nama dongani ibana. Dang adong nama dogu ibana. Dang adong nama pergogohon ibana. Gabe di suaraho masuara nagugui. Lau patuduhon tu debata. Ali debataku. Buasa tadi konomuau. Inilah perasaan kesepiannya. Inilah perasaan kesendiriannya. Dang adong HP naolo rap doho Jesusi. Dinalaho manaon na haciti. Ditikilau manaon na forsuki. Alai ditikilas ni roha. Sudedo mamuji ibana. Dibait debatado akka halongangan. Ditikin namale na toropi. Di patu pa Jesus do marhite huasona. Martangiang. Mananyakon 5 roti 2 dekke. Gabe risma sude na 5.000 halak marsparsaulihon si pangaloni. Alai dung manao na porsugi. Tudedo manadikon Jesusi. Jala takas do diso songo dia do pangatusion ni halak taringot tu barita na pinasaha ni Jesus tu tonga-tonga ni natoropi tarlumobi tu akka sisianna. Ay di jauhon do suara nagogo Eloi lama sabat ini. Alai godang do na mangatusi nama si Elia do ibana. Nabi besar yang dikenal di tengah-tengah bangsa Israel. Dang dia tusinasida dang nama jo Elia Yesus. Alai majo ama nadi banuagi canggih do ibana. Majo debata ama do ibana. Asa didongani diurupi jalah dipargugui ibana. Lau manaon akan aporsuki. Taida makamang do ina. Di bagasan na haciti, di bagasan na dangoli. Dang adong nama dongane. Sudedo nama daw sian ibana. Alai tu ngadong ma. Natiga. Mabain tabba hacit. Tabba dangol, tabba bernit di sitao no di Jesusi. Hadong masahalak marlujung manornopon limut tu asom dilot hottom mai tu tolong lau painupon ibana. Ngamawas ngamacay hos mataniari mauwas ibana dang aik di painum tu bana. Dang aik si tio-tio. Dang napal sobu uas na dilehon. Nagabe mabain lam maniak. Lam perhot. Bukan yang memberikan dahaga. On sada isak-isak doa kamang do inang. Di tuhatai Jesusi. Ai debata mahite Yesus do patadahon dirina au do aik hanguluan na pinasaha ni Yesus tu boru Samaria. Alai dina targetungi ibana di hau pinarsilam. Ngamacay mauas ibana di hosni arii. Alai dangadong na mangalehon si inumon tu ibana. Gariada asom do na dipasaha. Nama baik lamania ma akka bugang akka luka na adong di daging ni Yesus na adong di pamatang ni Yesus. Alai di pataridahon debatado huaso na belgai nawalaho patuduhon tu hita salut nakamang to ina. Atik pe dipasahat Yesus dirina tu hamatian.
Alai dang mate anggo huasona, dang mate ia debata. Alani i dung di pasaha Yesus dirina dina madok marsuara naguguma Yesus alani natinaon nai akadusatta kamangdo inang laus disido tos hosana di pasahati mana do ngoluna tunapuna hanguduani jala di simatarida ai debatado Yesusi ima mariba ma bula dua hire-hire na di bagas joro bait agung Allah terbelah dua ai holan akamalin akanabadia donaboi masuk tu bagas joro ni debata lau pasahaton akka tangiang dot akka pilihan alai dung mariba dua hire-hire nang madok matuhita kamang do inang dang holan melimbena bui ro pasahaton akka silas nirohana sude hita naung ditobus debata dipatau do hita rotu bagas joro ni debata dinalaho pasahaton akka parbue ni hapor siota amanginang tarida mai di ngoluta sinuaingon dang dibatasi hita na laho madapoton tuhat tai dang adong nama do ikon halak nabadia makna ikon sahatu sodau sude hita naung terpasu-pasu naung porsea tutu hatta Yesus Kristus si palua hita gabe malua mahita dang adong bepak kukupi nabui mangurai hita rotu tuhatai alani mariba bula dua mahire-hire mau mengatakan kepada kita Tuhan bebas dikenal oleh siapa saja yang mau datang kepadanya. Terbukalah pintu untuk kita masuk ke dalam bait Allah, ke dalam rumah Tuhan. Alani Roma hita kamangdo ina. Laho pasauton lomo ni rohani debata. Ai naung disisa dusatai, naung ditobus debata hita sian hadusauta. Alani i taridama. Ada kesaksian yang dinyatakan oleh seorang prajurit letnan yang menyaksikan dari awal perjalanan Via Dolorosa sampai dengan tergantungnya Yesus di kayu salib dan bahkan peristiwa-peristiwa yang dramatisir, gelapnya langit dan bagaimana bait Allah terbelah dua. Maka seorang letnan itu berkata, tutudo anak ni di mata halakong. Ini adalah suatu pernyataan dari dalam diri yang murni dan tulus. Dia mengatakan ini benar adalah anak Allah. Dan mungkin haruari siapa mangan molo dang dihanguluhon doho diida merhiti hapor siaun namangul. Mauldo di hati dakon. Anak ni debata Yesus moloholan marnida akka halongangan napi natupana. Jalagu mauldo halak memuji debata molo diida ibana sahira naso diurupi debata ibana diakasi taunon. Tetapi di dalam segala peristiwa itu seorang prajurit Romawi ini menyaksikan dan berkata, sungguh benarlah dia adalah anak Allah. Sada panidangion na ikon saha matuhita kamangdo ina. Di nama naon haporsuki jala ditikina di pasaha Yesus ngoluna hosana.
di si matarida pandidangion na belga nama dok tutu do anak ni debata halakon jala taida makamang do ina na sorap do Jesus di akka pakobasyon na sorap do Jesus di akka pardalanan ni napatupahon halungangan jala na maralo hian do ibana jala ibana do pelaku penangkapan persidoh do ibana mapersilak ko Jesusi alai di sido gabe tubuh maha porsiaon na mangulu na makatidakon tutudo anak ni di batahalako buahita kamang dulina kita yang sudah percaya, kita yang terus-menerus menyembah Tuhan, memuji namanya, apakah kita masih bisa mengatakan ini adalah benar anak Allah dengan seluruh penderitaan yang sudah ditanggungnya dan bahkan mati? Jangan-jangan kita juga sama dengan orang-orang yang di luar sana, sampai dengan saat ini tidak mengakui ketuhanan Yesus. Manginang, taidamat. Ala taidamat turpukon. Ai sudedo manatap-natap sien dadau. Murid-murid Tuhan Yesus dari jauh. Orang-orang yang bersama-sama dengan Yesus dalam perjalanan. Tongdo sien dadau na sida manatap-natap. Dang barani ibana majonok tu Jesusi. Alani nungasahat ibana tuhau penar silangi. Wah, olodohita pasahat pengulut tu debata. Manang hape namasa di ngulut tahun. Tos dohosa ni di bata. Tos dohosa di Yesus Kristus. Dang alani dosa na amangina. Alani dosaku doi. Alani dosam doi. Alani dosata saluhu na doi. Wah. Tidak tido pe mardusa. Tidak tibe madok nasotatan da debata. Tidak tido madok modo pita. Maradi hita. Diaka. Namasa di portilio. Alani di jauh matu hita. Porsea mahita. Molo dang mate Kristusi. Mananggung. Manuhuk. Akadusatai. Dang dihamonako kita. Alani hamatianna monang mahita gabe boy matadok jo hamatian di dia sorokmi kita dimenangkan alani tahanguluhom ainunga dipilihon anak nana sasadai Yesus Kristus tuhau pinarsilangi di paloas ibana do dirina diicaki asa unang di sahala kita. Di paloas ibana do dipatutoru dirina. Dilisingi, ditijuri, dipastapi asa dau siak kita akan namasai. Ibana manaon i. Alani amanginang. Da lampos dorohata di tibata nama dongani jalan nama ngaramo tingoluta salelengon alani tahap ma haluau tu hita mate Kristusi mangulu mahita mate Kristusi monang mahita tahanguluhom ma tahaburjuhom ma jala mangulu mahita di bagasan asi do holong mirohani debata. Amin bertanya kita. Moliate madiho ali Tuhan. Di hari perningotan di hari hama matem. Sada halongangan nabalga mau dihami. Di paluaso ali Tuhan dirim. Ngolum. Pasahatomu tuhamatian. Lau paluaho kami. Namar dusaon ai dusa nabi dunian alai ikon homa ali Tuhan nama naoni ikok kami hiado ali Tuhan namate di hau pinar silangi alani dosa pangalau so nami nebelgei alai hodo ali Tuhan na tergatung di hau pinar silangi asa durus mamudarmu
jala melua mahami sian hadu sauni. Mau lihat di huali Tuhan. Sai sahak malomoni roham dihami, jala imali Tuhan dihanguluho kami. Naung dipalua ho kami, jala naing mali Tuhan, diulaho kami mahaluon nami itonga-tonga ni ngolu na marha porsyon diho. Asima roha mali Tuhan, tangi ho matang yang namion, mangasahong guar ni nak Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.